لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد حبيبك شافع المشفى. اسم البرايا جاها واوسعا. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد اسلك بنا ربي خير محيا. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. صل على محمد وعافنا واشف كل موجع. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد واصلح القلب واعفو ونفى. صلي على محمد أبي المهدي وأسر المهدي.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم يا رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا صلى الله عليه إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دل لنا وهدانا صلى الله عليه صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وأبانا صلى الله عليه سرك الأسماء ومصفى النجاة عبادة صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام عماة دينك أسبعوا لولائه ونعانا صلى الله عليه والتابعين لهم بصدقنا ما عدا حال المودة أي جل شدنا صلى الله والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضع وليا مشوانا صلى الله عليه أن المحبون الذين عليهم بذل النفاس والنفائس هذا صلى الله عليه لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا بإنتعشوا وأدهى بارانا صلى الله عليه فأجاجت الأرواح تشتاق اللقاء ودهن تسأل ربها الإضوانا صلى الله عليه حال المؤمنين قد فاسمع إلى زير المشفع وارئف الآدانا صلى الله عليه صفي طه المجتبى وادر لقلبك يمتلئ وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من اليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك لي وعلى يا رسول الله سلام عليك يا في عشري ودراتي أنت تهيأني رات العالمين يا أهل الجود والكرم
صاحب الكرام يا رفيق الرسول وصاحب الكرام
Yeah.
وسلم وبارك على من ما شاء قد كان صلى الله عليه يا الأم الأمينة بنت وأبا من لها على الإله مكانا صلى الله عليه والد المختار عبد الله بن عبد المطلب Yeah.
Kami silakan Tengku Rizki Asri untuk menyampaikan nasihat lebih dahulu. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Takrim wal ikram kepada guru kita bersama, yaitu Al-Habib Fahmi Assegaf. Kemudian takzim wal ikram kepada ahli bait, dan juga takzim wal ikram kepada guru-guru yang mungkin tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat saya kepada antum semua. Dan penghormatan saya juga kepada seluruh jamaah yang telah berhadir, baik putra maupun putri. Alhamdulillah pada malam ini kita sudah berlangsung, yaitu Arba'in, sebagaimana setiap tahunnya ada diadakan oleh Majelis Anwarul Habib, yang mudah-mudahan dengan adanya Arba'in yang diadakan oleh guru kita bersama dapat mencegah segala macam bala yang ada di Kota Langsa, dan juga dapat mencegah segala musibah ataupun maksiat yang ada di Kota Langsa. Amin. Kemudian mungkin pada malam ini saya enggak menyampaikan ataupun tidak menyampaikan mengenai tentang masalah sejarah daripada Nabi Muhammad, karena yang memang pantas ataupun yang layak untuk menceritakan tentang masalah sejarah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang lebih pantas guru kita bersama. Tapi sedikit yang ingin saya sampaikan, ada sebuah hadis daripada Anas bin Malik. Apa kata beliau? An Anas bin Malikin anna rajulan sa'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mata sa'atu ya Rasulullah? Qala ma a'dattu laha. Qala ma a'dattu laha min kathiri salatin wala saumin wala sadaqatin walakinna uhibbullaha wa rasulah. Qala anta ma'a man ahbabta. Apa yang dikatakan daripada Anas bin Malik? Ada seorang laki-laki yang bertanya kepada Nabi Muhammad, kapan kiamat itu terjadi ya Rasulullah? Yang ditanyakan daripada seorang laki-laki kepada Nabi Muhammad. Jawab daripada Nabi Muhammad, ma a'dattu laha. Ma a'dattu laha. Dijawab oleh Nabi, apa yang telah engkau persiapkan wahai pemuda untuk engkau menghadapi datangnya hari kiamat? Kemudian dijawab oleh pemuda tersebut, qala ma addattu laha min kasirin salatin wala saumin wala sadaqatin walakinni uhibbullaha wa rasulah. Maka
yang dijawab oleh Nabi, yang dipertanyakan pada hari kiamat nanti, bukan seberapa banyak salat engkau, bukan seberapa banyak puasa engkau, bukan seberapa banyak sedekah engkau. Kemudian ditanya oleh pemuda kepada Nabi, namun apa yang harus dipersiapkan? Yang harus dipersiapkan adalah kecintaan kepada Allah dan kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang bisa kita ambil hikmah ataupun yang bisa kita ambil sebuah pelajaran daripada hadis tersebut, maka perlu kita ketahui yang mana untuk kita mempersiapkan diri menghadapi hari akhir, menghadapi hari kiamat, ialah kita harus menanamkan kecintaan kita kepada Allah dan menanamkan kecintaan kita kepada Rasulullah. Yang dipertanyakan nanti ialah keimanan kita, baik itu keimanan kita kepada Allah dan juga keimanan kita kepada Rasulullah. Kenapa harus didampingi? Kenapa harus didampingi Allah Ta'ala dengan Nabi Muhammad? Karena tidak dianggap seorang itu manusia, tidak dianggap seorang itu Islam, tidak sempurna iman seseorang Islam kalau seandainya dia tidak mendampingi nama Allah Ta'ala disertai dengan nama Nabi Muhammad. Seperti kalimat syahadat. Jadi baru sempurna syahadat kalau seandainya ada kita sebutkan wa anna Muhammadar wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau seandainya kita hanya mengucapkan ashadu an la ilaha illallah tanpa kita sebutkan wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah, maka kita masih belum dianggap orang yang beriman. Itu secara syahadat. Dan perlu kita pelajari lagi, yang ada makna di dalam syahadat itu sangat-sangatlah dalam. Maknanya, di ketika kita telah bersaksi yang mana bahwasanya Allah Ta'ala itu adalah Tuhan kita, jangan sekali-kali untuk kita mengingkari apa yang telah Allah Ta'ala tetapkan, apa yang telah Allah Ta'ala sampaikan kepada malaikat, yang disampaikan lagi kepada Nabi Muhammad, yang Nabi Muhammad sampaikan lagi kepada umat-umatnya. Maka setelah kita telah bersyahadat yang mana Allah Ta'ala ini adalah Tuhan yang Maha Esa, tidak ada Tuhan selain Allah, maka wajib untuk kita mematuhi apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan apa yang telah dilarang oleh Allah. Kenapa? Karena dengan sebab kita mau menjauhkan yang namanya maksiat, secara otomatis iman kita bertambah. Begitu juga dengan sebaliknya, dikala kita selalu senantiasa mengerjakan maksiat, maka dengan secara otomatis juga iman kita berkurang. Maka tidak bisa kita katakan orang ini beriman kalau seandainya dia masih selalu mengerjakan perbuatan maksiat. Kemudian di saat kita bersaksi yang mana bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah, tetapi kita masih tidak
sanggup untuk mengerjakan apa yang pernah dikerjakan oleh beliau. Mungkin kalau seandainya Nabi Muhammad ada pada masa kita, kita enggak tahu untuk berbuat apa kepada Nabi. Dan sekarang di saat Nabi Muhammad tidak hidup semasa dengan kita, kenapa kita harus berbuat dan merajalela untuk tidak mau mengerjakan apa yang telah diperintahkan oleh Nabi? Maka mungkin dengan ceramah singkat yang saya sampaikan, ada sedikit mungkin nasihat yang bisa diambil, maka ambillah. Dan kalau seandainya tidak ada nasihat yang bisa untuk diambil, maka abaikanlah. Dan sesaat lagi akan diberi kita nasihat oleh guru kita, yang mari sama-sama untuk kita menyimak, mendengar, karena pahala menghadiri majelis bukan hanya dari segi menghadiri, melainkan dari segi mendengar dan juga dari segi menulis. Mungkin dulu udah pernah disampaikan mengenai tentang masalah tiga orang yang menghadiri majelis. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ala Nabi Muhammad. Mana ini? Belum 20 malam. Udah lemah semuanya. Baru dikasih hujan dikit sama Allah dan ngantuk semuanya. Salam ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na'madallah wa nashkurallah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومواله صلاة دائمين إلى يوم القيامة. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، فحضرة المحترم yang saya muliakan sahibul bait, yang telah menyediakan tempat untuk sama-sama kita bersalawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan malam yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat yang begitu berlimpah. Allah taala luaskan rahmatnya baginda Nabi Muhammad sehingga tidak ada satupun yang keluar daripada majlis ini melainkan membawa rahmat sampai ke rumahnya, sehingga Allah Ta'ala jadikan keluarga kita sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya Rabbal Alamin. Wal-adirin wal-adirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, alhamdulillah kita memuji kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala senantiasa tiap malam masih diberikan kesehatan, walaupun mungkin banyak ada yang sakit, ada yang mulai sudah berguguran, tapi insya Allah sakitnya menjadi ridha baginda Nabi Muhammad, sakitnya menjadi ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Rabbal Alamin. Betapa tadi indahnya disebutkan oleh Tengku Rizki Asril, yang dimana beliau menyebutkan salah satu daripada cerita sahabat baginda Nabi Muhammad, yang bagaimana Nabi Muhammad menunjukkan akhlak yang termulia, yang teragung. Sahabat tersebut datang di saat baginda Nabi Muhammad sedang berkhutbah. Akan tetapi Nabi Muhammad tidak kemudian memarahi orang tersebut, tidak menyela orang tersebut. Bahkan Sayyidina Muhammad selepas sholat, Nabi malah menanya, "Mani sa'il?" Mana yang tanya tadi?
Tidak Nabi marahi orang tersebut padahal dia berbicara sedang khutbah. Karena memang berbicara dengan baginda Nabi Muhammad alaihissalatu wassalam disebutkan dalam sholat pun tidak membatalkan sholat, hadirin. Bicara sama siapapun orang, sehebat apapun orang, kalau dalam sholat akan membatalkan sholat illa kepada baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andaikan engkau hidup di zaman baginda Nabi Muhammad dan sedang sholat engkau berbicara pada baginda Rasulullah, para ulama mengatakan bahwasanya bicaranya engkau kepada baginda Nabi Muhammad tidak membatalkan sholat. Dengan nas di dalam tahiyat akhir disebutkan assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullah. Karena cuma untuk baginda Nabi Muhammad kita diizinkan di dalam sholat mengucap assalamu alayka, salam sejahtera untuk engkau. Kalau pakai ka mesti baginda Nabi Muhammad ada di depan, hadirin. Mesti dhamir mukhatab. Kalau disebutkan dhamir mukhatab maknanya orangnya tidak jauh, orangnya ada di sekitar kita, hadirin. Maka disebut assalamu alayka ya Rasulullah. Sehingga para ulama menyebutkan kalau berbicara dengan baginda besar Nabi Muhammad tidak membatalkan sholat. Mulianya baginda Rasulullah dan akhlaknya baginda Nabi Muhammad tidak memarahi orang tersebut, tidak mengardik orang tersebut. Bahkan ketika ditanya pertanyaan yang kalau umpama orang zaman sekarang akan bilang ini pertanyaan-pertanyaan ulo-ulo, nanya depan Nabi kapan kiamat. Tapi Nabi Muhammad alaihissalatu wassalam dengan kerendahan hatinya baginda Rasulullah tidak pernah menghardik orang tersebut. Nabi bertanya dengan lembut, "Oma adat tabihat, apa yang telah kau siapkan untuk hari kiamat?" Tadi sudah dijelaskan oleh Tengku Rizki Asril bagaimana indahnya akhlak baginda Nabi Muhammad. Maka pantas ayuhal hadirin tatkala Syekh Abdurrahman At-Taibai menyebutkan di dalam kitabnya Maulid At-Taibai, "Kana Rasulullah ahsanan nasi khalqan wa khuluqa." Baginda Nabi Muhammad adalah orang yang paling indah khalqan, fisiknya. Kita kemarin sudah bahas fisiknya baginda Nabi Muhammad, wa khuluqa, dan akhlaknya baginda Rasulullah. Minimal, bukan minimal, memang harusnya cuma bisa niru khuluqnya aja, akhlaknya aja. Kalau khalqan sudah tutup buku. Kalau khalqan fisiknya Rasulullah, kita langsung tutup buku, tidak mungkin bisa niru, tidak mungkin bisa niru, mustahil. Ya, jangan pula mau operasi plastik mirip Nabi Muhammad, tidak akan bisa. Kalau sudah pesek, pesek sudah. Ya, kalau sudah sipit, sipit kayak saya sudah. Ya, kalau kulit macam saya kurang-kurang sedikit ya, ini kuning apa nih? Ini sawu busuk ya. Sudah, tidak bisa diubah hati. Udah begitu. Tapi kita masih punya kesempatan untuk meniru khuluknya baginda Nabi Muhammad atau akhlaknya baginda Rasulullah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki akhlak yang termulia, bahkan semua akhlak yang mulia itu berkat karena nempel kepada baginda Nabi Muhammad. Salah satu guru saya menyebutkan bahwasanya kapan kita tahu sifat tawadhu itu baik? Kita tahu sifat tawadhu itu baik tatkala baginda Nabi Muhammad yang memakai sifat tersebut. Kapan kita tahu bahwasanya senang sama orang miskin, cinta sama orang miskin adalah perkara yang baik? Saat kita tahu kita punya Nabi senang dan cinta sama orang miskin, maka apapun sifat yang nempel kepada baginda Rasulullah, sifat tersebut menjadi mulia karena dipakai oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Kamu tahu sifat tawadhu itu bagus kenapa? Karena kita punya Nabi tawadhu, hadirin. Kita tahu bahwasanya sifat menjaga perasaan orang lain adalah sifat yang bagus. Kenapa? Karena kita punya Nabi pandai untuk menjaga perasaannya orang lain, hadirin. Maka semua apapun sifat yang nempel dengan baginda Rasulullah, semuanya menjadi sifat yang termulia karena sifat tersebut nempel kepada akhlaknya Sayyidul Alam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahkan disebutkan oleh Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas ketika menunjukkan akhlaknya baginda Rasulullah, beliau menyebutkan ada dua akhlak baginda Nabi Muhammad yang paling mulia. Yang pertama adalah aktsar tabassuman. Nabi orang yang paling banyak senyumnya, hadirin. Paling banyak, sampai disebutkan oleh para sahabat,
maraitu akthar tabassuman maraitu ahadan akthar tabassuman min Rasulillah. Tidak pernah aku lihat ada satu orang pun yang lebih banyak senyumnya melebihi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sampai ba'du salihin mengatakan bahwasanya di antara tanda bersihnya hati seseorang, dia gampang senyum, hadirin. Gampang senyum. Maka disebutkan oleh ba'du salihin, orang kalau mukanya rengut aja, ini pertanda biasanya dalam hatinya tuh hasad ngumpul, iri ngumpul, dengki ngumpul. Jumpa orang salah aja. Tapi kalau jumpa orang senyum aja, ya Allah, ini pertanda bahwasanya hatinya bersih. Selama senyumnya bukan tasanno. Bukan senyum buat-buat. Ya, kalau sales memang wajib senyum. Coba enggak dibeli barangnya, merengut. Itu namanya tasanno, tapi baginda Nabi Muhammad min asli khilqah. Tidak pernah dilihat kecuali baginda Nabi Muhammad matarat tasyasha. Nabi tidak pernah meninggalkan senyum, ayolah hadirin, kata para ulama. Tidak pernah, kecuali di satu keadaan. Ada satu kali baginda Nabi Muhammad tidak senyum dan memalingkan wajah baginda Rasulullah. Saat itu baginda Nabi Muhammad sedang duduk dengan pemuka Quraisy, orang-orang hebat daripada bangsa Quraisy, yang kalau ini pemuka Quraisy masuk dalam Islam, manfaatnya ribuan orang bisa masuk Islam. Lagi duduk, lagi ngobrol perkara yang penting. Tiba-tiba datang Sayyidina Abdullah ibn Ummi Maktum. Sayyidina Abdullah ibn Ummi Maktum buta, tidak tahu keadaan baginda Nabi Muhammad. Sehingga dia tanya, ya Rasulullah, aku pengen tanya sesuatu ya Rasulullah. Nabi Muhammad bilang, bentar dulu, karena lagi ngobrol perkara yang penting. Tapi Sayyidina Abdullah ibn Ummi Maktum, karena tidak tahu keadaan, tidak tahu situasi, nanya lagi, ya Rasulullah, aku pengen nanya sesuatu ya Rasulullah. Kata baginda Nabi Muhammad, bentar dulu, ini suasananya kurang pas. Ya ibarat kata, ya, kamu orang tua lagi ada tamu minta uang jajan, dikasih, tunggu siap tamunya pulang. Kalau gak rotan melayang. Maknanya apa? Minta duitnya gak salah, tapi keadaannya tidak memungkinkan. Sampai kemudian ketiga kali Sayyidina Abdullah ibn Ummi Maktum bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku mau nanya sesuatu. Sampai Nabi Muhammad kemudian habasa wa tawalla. Nabi tidak senyum wa tawalla dan memalingkan wajah baginda Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Sehingga langsung turun ayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan turun cuma satu ayat, hadirin. Nabi baru tinggalkan senyum sekali, tapi langsung diturunkan satu surah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengingatkan baginda Rasulullah alaihi salatu wasalam. Padahal kalau lihat konteks keadaan, yang salah adalah Sayyidina Abdullah ibn Ummi Maktum. Tapi Nabi, seorang Nabi tidak diizinkan oleh Allah, bahkan dalam keadaan apapun, untuk ihtidar, apalagi sama orang miskin. Karena salah satu sifat para anbiya, salah satu sifat para Nabi dan Rasul, adalah para Nabi dan Rasul memiliki sifat cinta sama fuqara wal masakin. Salah satu sifat para Nabi, bukan Nabi Muhammad, tapi semua anbiya, semua para Rasul, sifatnya adalah mencintai orang miskin. Bahkan disebutkan bughdul fuqara min akhlaqil fara'in. Benci kepada orang fakir, orang miskin, adalah akhlak daripada akhlaknya Fir'aun. Jadi kalau jumpa orang, ada yang maki-maki orang miskin, kamu miskin, jawab balik, Fir'aun, akhlaknya Fir'aun. Nabi yang bilang, benci sama orang miskin merupakan akhlaknya Fir'aun. Baginda Rasulullah sekali baru meninggalkan senyum, hadirin. Padahal dalam konteks keadaan yang memang lagi genting, tidak memungkinkan, langsung diturunkan satu surat oleh Allah. Ya Allah, saya gak kebayang kalau umpama wahyu turun bukan untuk Nabi Muhammad. Kalau wahyu turun untuk kita, mungkin 30 juz surat semuanya surat Abasa wa Tawalla. Nabi sekali senyum terus surat Abasa wa Tawalla, lah turun ke kita 30 juz Abasa wa Tawalla semua. Saking memang tidak pernah peduli sama orang miskin, balikan wajah sama orang miskin. Baginda Rasulullah punya akhlak yang mulia, ngejaga, ayol hadirin. Hatta min akhlakil para anbiya wa rasul. Ini akhlak para nabi dan rasul,
mereka selalu memperhatikan orang-orang miskin, tidak pernah mengardik orang miskin dan selalu tersenyum. Kita ini kadang-kadang ya Allah senyum mahal benar. Padahal para sahabat disebutkan oleh baginda Rasulullah, sedekahlah kamu setiap hari, kalaupun tidak punya apa-apa maka sedekahlah dengan wajah yang berseri-seri. Senyum. Punya uang? Enggak. Kerja? Pengangguran. Kegiatan? Tiduran. Suruh senyum aja males. Ya Allah. Terus punya apa di akhirat? Kerja enggak punya, uang enggak punya, senyum enggak punya. Coba senyum semua. Masya Allah. Karena ganteng semua. Nah kan disebutkan Nabi itu saking senangnya senyum sama semua orang, sampai-sampai semua sahabat yang dekat dengan baginda Nabi Muhammad merasa dirinya paling dekat sama Rasulullah. Sahabat kalau cerita sama sahabat yang lain, kayaknya aku yang paling dekat sama Nabi Muhammad. Karena Nabi itu kalau dekat sama aku senyum terus. Kayaknya yang lain juga bilang, enggak, kayaknya paling dekat sama aku. Karena Nabi paling ramah, paling baik sama aku. Yang lain bilang, oh, enggak, paling dekat sama aku. Semuanya ngerasa paling dekat sama Nabi Muhammad. Wahada akhlakun Nabi, ini akhlak Nabimu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Selalu bisa bikin bahagia hatinya orang, hadirin. Walaupun kadang beban Nabi, ya Allah, Nabi punya beban perang, Nabi punya beban macam-macam, Nabi punya beban di rumah, Nabi punya beban dalam medan perang, tapi Nabi tidak pernah meninggalkan senyuman, ayol hadirin. Selalu tersenyum kepada siapapun yang beliau jumpai, apalagi untuk orang miskin. Bahkan di antara akhlaknya baginda Nabi Muhammad, kalau diundang orang miskin, baginda Nabi datang paling cepat. Kalau diundang sama orang kaya, ya datangnya standar sama sahabat yang lain. Untuk apa? Untuk menyenangkan hati umatnya baginda Rasulullah. Karena Nabi bukan miskin, tapi Nabi cinta sama orang miskin. Dan miskinnya Nabi itu ikhtiari. Karena miskin ada dua. Ada miskin ikhtiari, ada iktirari. Kalau Nabi, miskinnya ikhtiari, milih jadi miskin. Padahal sebenarnya bisa aja jadi orang kaya. Dan hebatnya Nabi, memilih untuk jadi miskin. Tapi kan kalau miskinnya kita kan karena kepepet. Memang udah gak mampu lagi sudah. Beda iktirari sama baginda Nabi Muhammad. Akan tetapi baginda Rasulullah SAW, walaupun miskinnya ikhtiari memilih untuk menjadi orang miskin, tapi baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah sekalipun kemudian mengecilkan hati orang miskin. Selalu dijaga oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian disebutkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas, salah satu akhlak baginda Rasulullah, linul kalam. Apa linul kalam? Lembut kalau ngomong. Nabi itu kalau mau ngomong sama orang, milih-milih cara bicaranya bagaimana, milih-milih cara ngomongnya bagaimana, supaya jangan nyakitin hati orang. Lah kalau kita kan nyakitin hati orang bangga, bisa nyakitin hati orang pakai lisan kita bangga. Baginda Nabi Muhammad tidak pernah ingin menyakiti hati orang, bahkan dalam urusan tergenting sekalipun. Kalau umpama kita belajar fikih, ada namanya bab makan daging yang dipanggang. Menurut mazhab Imam Syafi'i, kalau kita makan daging yang dipanggang itu tidak batal wudu. Tapi mazhab yang lain membatalkan wudu. Makan daging bakar, daging panggang itu bisa batal wudu dalam mazhab yang lain. Mazhab Malik kalau tidak salah. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i tidak membatalkan wudu. Lah kenapa sampai ada beda pendapat ayol hadirin terhadap cerita tentang daging bakar? Urusan daging panggang ini. Kenapa ada beda pendapat? Ternyata waktu zaman baginda Rasulullah, di zaman baginda Nabi Muhammad, ada satu sahabat yang di mana dia batal wudunya. Tapi dia lupa kalau dirinya sudah batal wudu. Dirinya sudah lupa kalau dia batal wudu. Sehingga waktu qomat masuk waktu sholat, baginda Nabi tahu ada satu sahabatnya yang wudunya batal. Tapi Nabi tidak memilih untuk menegur langsung. Kalau kita tahu begitu, wudu lo, kentut tadi, langsung begitu. Kalau kita, Nabi Muhammad tidak bilang begitu. Dan kebetulan ini orang sebelum wudu dia makan daging bakar. Sehingga baginda Nabi Muhammad mengatakan bahwasanya
siapa yang sebelum tadi sebelum komat tadi makan daging bakar harap wudu lagi. Siapa yang tadi sebelum makan sebelum komat makan daging bakar harap wudu lagi. Sahabat tadi ini Nabi bilang ke saya nih. Akhirnya apa? Dia pergi ke kamar mandi, dia wudu, dia sholat. Al-Imam Syafi'i mengambil pendapat bahwasanya tidak batal karena melihat asbabul wurudnya, turunnya hadis ini karena Nabi pengen jaga hati sahabat tersebut supaya tidak kecil hati. Nabi pilih bahasa yang terindah. Sedangkan para ulama yang lain memilih bahwasanya memakan daging bakar bisa membatalkan wudu. Syuf lihat, yang menjadi konteksnya adalah bagaimana seorang Nabi untuk urusan sepele begini pun Nabi jaga bahasanya supaya tidak gampang menyakiti hati orang. Disebutkan bahwasanya oleh Imam Haddad bin Silah atau Sayyidina Abdullah bin Abbas. Beliau mengatakan bahwasanya kepada kota Mekah, "Ya Mekah, anti azimah. Wahai kota Mekah, kamu adalah kota yang termulia. Walakin andi galba mukmin a'zam minki." Akan tetapi wahai kota Mekah, hatinya seorang mukmin lebih mulia daripada engkau kota Mekah. Sampai disebutkan oleh para ulama, hormatul galbil mukmin a'zam min hormatil Ka'bah. Kehormatan kemuliaan hati seorang mukmin itu lebih mulia daripada Ka'bah. Bahkan para ulama menyebutkan siapa orang yang merusakkan, menghancurkan hati seorang mukmin, dosanya lebih hebat daripada menghancurkan Ka'bah. Kenapa? Karena ini akhlaknya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan satu sahabat baginda Nabi Muhammad Sayyidina Bilal ibn Rabah. Ada Sayyidina Bilal ibn Rabah kan orangnya keturunan daripada keturunan kulit hitam. Ya. Sampai kemudian pernah berselisih faham dengan kalau tidak salah Sayyidina Abi Dzar Al-Ghifari. Berselisih paham dengan satu sahabat. Kemudian karena mungkin dalam keadaan terdesak, ini sahabat bilang kepada Sayyidina Bilal, "Ya benar sauda." Katanya apa? "Ya benar sauda. Anaknya orang hitam." Kata beliau. Ya. Sampai akhirnya satu sahabat yang lain dengar, ngerasa tidak enak hati, cerita ke Nabi Muhammad, bukan Sayyidina Bilal. Adapun Sayyidina Bilal ibn Rabah, hadza alumni daripada madrasahnya Nabi Muhammad, punya hati tidak punya dendam, hadirin. Sayyidina Bilal ibn Rabah tarabba bitarbiyatin nubuwah, dididik dengan didikan baginda Rasulullah, alumni madrasahnya baginda Nabi Muhammad. Tidak punya hati kemudian marah, ya Allah, yang ngelapor sahabat lain Nabi Muhammad. Sampai kemudian baginda Rasulullah SAW memanggil sahabat tersebut, dia tanya, "Betul kamu ucapkan ya benar sauda kepada Bilal ibn Rabah?" Katanya, "Benar ya Rasulullah." Sampai kemudian Nabi Muhammad nunjuk ke hatinya sahabat tersebut, "Fi kamru'un jahiliyah," kata Nabi Muhammad, "dalam dirimu masih ada jeleknya jahiliyah." Sampai ini sahabat geter, hadirin. Nabi bilang begitu, nangis, datang kepada Sayyidina Bilal mau minta maaf. Wahada Bilal, mau dibuat apa ini Bilal? Datang mau minta maaf, kata Bilal, "Aku tidak teringat lagi. Sudah kumaafkan." Hati yang dididik oleh baginda Rasulullah, hati yang ditempa daripada awal masuk Islam, selalu dekat dengan baginda Nabi Muhammad, sehingga rahmatnya baginda Rasulullah meluas ke dalam hatinya Bilal ibn Rabah. Sampai kemudian sahabat Abi Dzar Al-Ghifari yang ngerasa bahwasanya, "Ya Bilal, walaupun engkau sudah maafkan, tapi masih ada yang ganjal dalam hatiku. Aku enggak kepengen. Ini salah. Aku harus buang sifat tersebut." Kata Bilal, "Ya mau apa? Saya enggak bisa ngapa-ngapain. Sudah saya maafkan." "Tidak bisa." Sampai kemudian Sayyidina Abi Dzar Al-Ghifari, beliau tidur di atas tanah, ditempelkan sebelah pipinya ke atas tanah. Dia katakan bahwasanya, "Bilal, injak pipiku satu lagi supaya dalam hatiku hilang penyakit-penyakit jahiliyah tersebut." Para sahabat kalau tahu dia punya penyakit, benar-benar takut, hadirin. Sampai Sayyidina Bilal, "Gak bakal saya injak." Kata Bilal, "Ini bukan kita. Kalau kita belum disuruh injak, udah kita injak." "Ini Bilal ibn Rabah." "Gak," kata Bilal. "Dipaksa injak tidak," kata Bilal. "Dipaksa injak tidak," kata Bilal.
sampai kemudian berkali-kali diminta oleh Zainal Abidin Al-Ghifari sampai Allah Ta'ala angkat sifat kesombongan tersebut, keangkuhan tersebut daripada hatinya. Kemudian dia bangun, al-an ya Bilal, sekarang aku ngerasa tenang, Allah sudah angkat semua penyakit hatiku. Perjuangan para sahabat mengobatin dirinya, ayo hadirin. Dan ini akhlak baginda Nabi Muhammad. Lil kalam, dia memilih kalimat yang terbaik. Satu orang datang kepada baginda Rasulullah, dia tanya, ya Rasulullah, kalau laki sama perempuan campur, hukumnya gimana ya Rasulullah? Apa Nabi sebut? Idzal tagal khitanain falyaghtasil. Kalau ketemu dua khitan, Nabi tidak mau sebut kemaluan, saking dipilih sama Nabi Muhammad. Kalau bertemu dua khitan, maka hendaknya dia mandi. Bahkan dalam urusan fikih, dalam urusan syariat, hada insan, Nabi Muhammad, nabimu adalah nabi yang hatinya terlalu bersih. Nadhif, safi, hati bersih luar biasa, akhlak yang luar biasa. Maka oleh karena itu para ulama, para pendakwah, hendaknya memilih kalam, tidak boleh memilih kalam yang dimana kalam yang dilarang oleh baginda Rasulullah. Dari mana kita belajar mencaci maki, tidak diajarkan oleh baginda Rasulullah. Ma bu'istul la'anan wala sababan, sabda baginda Nabi Muhammad, aku tidak diutus untuk menghardik, memaki, melaknat orang lain. Tidak diajarkan oleh baginda Rasulullah alaihi wasallam. Minaina ta'allam, dari mana kita belajar merendahkan orang lain? Dari mana kita belajar menghina orang lain? Dari mana kita belajar melaknat orang lain? Sedangkan para sahabat sampai mengatakan bahwasanya, ya Makkah anti azimah, wahai Makkah kamu mulia, walakin qalbul mu'min andi aqdam minki, akan tetapi hatinya orang mukmin lebih mulia daripada engkau wahai Makkah. Dan ini akhlak baginda Nabi Muhammad alaihi wasallam. Ayolah hadirin, maka insyaallah mudah-mudahan sedikit demi sedikit kita punya hati, walaupun tidak mungkin sempurna, tidak mungkin seluruhnya, akan tetapi minimal, kalaulah tidak bisa mencontoh tubuhnya Nabi Muhammad, tidak bisa contoh mancungnya hidung Nabi, tidak bisa contoh putihnya kulit Nabi, tidak bisa contoh indahnya rambut Nabi, tidak bisa contoh bagaimana bagusnya badan Nabi, six pack, ya, bukan one pack, ya. Ya, kalau tidak bisa contoh umpama, ya, bidang Nabi yang luas, minimal, jangan sampai tidak bisa nyontoh akhlaknya Nabi. Ini udah ya Allah, sudah rupa pun tak mirip Nabi, akhlak apalagi. Ini jelek dunia akhirat, hadirin. Di dunia sudahlah jelek, di akhirat apalagi. Tak punya akhlak Nabi. Tapi kadang-kadang ada orang yang walaupun tidak terlalu tampan, tapi ketika ngelihat hatinya merasa tenang. Kita lihat dia teduh, kita lihat dia nyaman, kita lihat dia masya Allah. Kenapa? Dalam dirinya ada akhlak baginda Rasulullah yang memancarkan cahaya sehingga akan bikin tenang siapapun yang memandangnya. Mohon maaf, walaupun ada orang yang udah haji 10 kali sekalipun, tapi kalau umpama kerjanya di komplek maki-maki orang saja, nganggarkan dia punya harta, demi Allah 1000 kali haji gak bakal dia senang. Tapi ada orang yang haji gak pernah, umroh gak pernah, hidupnya pas-pasan, orangnya pas-pasan, tapi sama tetangga ramah, tetangga masya Allah, saling membantu, saling hormati, saling nutup aib tetangga, maka biasanya dia lebih dicintai daripada orang yang haji 1000 kali sekali. Karena apa? Karena tabiat manusia, normalnya manusia akan mencintai sesuatu yang indah. Dan tidak ada yang lebih indah daripada akhlaknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hati kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala, disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah taala cocok meletakkan akhlaknya baginda Nabi Muhammad di dalam hati kita. Ya Rabb, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tidak keluar kami daripada majelis ini kecuali Engkau angkat semua penyakit hati kami, penyakit iri, penyakit asar, penyakit dengki, penyakit tidak menyukai orang lain, penyakit merendahkan orang lain. Engkau ganti semua akhlak tersebut dengan akhlaknya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan para pengantin yang sudah melangsungkan akad nikah, mudah-mudahan dijadikan pengantin yang bisa dibanggakan oleh baginda Rasulullah. Punya anak-anak yang punya akhlak baginda Rasulullah, punya anak-anak yang bisa meneruskan perjuangan baginda Rasulullah. Dan mudah-mudahan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kehidupannya dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Adanallahu yakum ajmain. Mohon maaf atas segala kelancangan dalam berbicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abdul Dikri fa'alam annahu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah الحمد لله رب العالمين حمدا وفي نعمه ويكافئه مزيدا آمين يا
ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم العظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وحتى خير الوارثين. اللهم آت ببعد فضلك وجودك ثواب ما قرأنا من مولد النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم في هذه الليلة المباركة هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة. أقدم ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وموالاه، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل بيته وذريته وأصحابه أجمعين، خصوصا إلى رئيسنا المؤجر لله أحمد بن عيسى والهجر المقدم محمد بن علي بعلوي، ثم خصوصا إلى رئيس من اجتمعنا هنا بسببه إلى المرء أوكار زلي بن علي أكبر، ثم إلى المرء زبيدة بنت عمر محمود، ثم إلى المرء أوكار سفيان بن أوكار زلي، ثم إلى المرء محمد حسين بن عدروس وأسوله وفرعي المنتسبين إليه خاصة، ثم إلى رئيس والدينا والديكم وأموات المسلمين عامة. أرسل اللهم ثواب ذلك منا إليه، واجعل نورا سعت لنا بين أيديهم، واجعل إجابة لهم من النار، وسدر لهم من النار، وشراء لهم من النار، وبلغ من الفردوس أعلى منازلها، واكتب لهم جميع الحسنات أجزاله وأوفاره، واغفر لهم جميع الذنوب والخطيئات، وارفعهم بإنك إلى أعلى الدرجات، واخلفهم بأولادهم بالخلفة الحسنة والعقب الصالح. اللهم ادخل في قبورهم الرحمة والفسعة والأمان والعفو والرضوان، يا أنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان. اللهم اجب تضرعنا واجبر انكسارنا واقبل دعاءنا واهدم بصالحة أعمارنا وأعمارنا وعلى الإيمان والإسلام جميعا توفنا وأنت راض عنا وإلى خير كلامنا إن انتهاء أجالنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعنا عليه يا أيها وأبعثنا عليه يا مميت وأبعثنا عليه يا باعث، وارفعنا وارفعنا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفا عند اللسان وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة. وارزقنا نظرة إلى وجهك الكريم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الضالين.